Fe fydd pob ysgol gynradd yng Nghymru yn syrffio ar yr internet cyn bo hir os bydd John Redwood yn cael ei ffordd. Mae Ysgrifennydd Cymru eisiau bob ysgol allu cysylltu â'r rhwydwaith gyfrifiadurol ryngwladol, ond mae rhai prif athrawon yn amheus fel y clywodd ein gohebydd Marian Wyn Jones. Mae defnyddio cyfrifiaduron mor naturiol ag i'w darllen ysgrifennu i'r plant bach yma. Diolch i gymorthal gan y swyddfa Gymreig, mae ysgol gynradd Llanrug yn un o'r ysgolion mwyaf blaengar ac ymhell ar y blaen o ran technoleg. Mae cwbl lot ar CD yma. Mae'n un o 1900 o ysgolion cynradd allai gael eu cysylltu efo rhwydwaith ryngwladol Intyr-net, cost o 2 miliwn o bunnau. Tra'n croesawu'r newydd mae gan y prifathro i amheuon. Intyr-net fel cyfrwng newydd yn dim anedd y fodol pendant sydd o'n, ond dwi'n mor sicr beth i lef yn yr ysgol gynradd. Dwi'n meddwl bod e mwyafrif o ysgolion cynradd Cymru'n croesawu mwy o arian ar gyfer adnoddau fel cyfrifiaduron yn ytrach na mynd i fyd yr internet. Does nam dwywaith na fyddai internet yn deffro chwilfrydedd ysgyblion ac yn agor drysau wybodaeth diben draw ym mhob rhan o'r byd. Ond mae pryder y byddai ysgolion yn ei chael ein anodd i fforddio'r gost o gynnal costau galwadau ffôn y gwasanaeth newydd. Os chi'n nghefn gwlad Cymru fel den ni, fe fydd y gyfradd y taliad ffôn yn reit bryd, lle dyn ni'n cael y local rate ar gyfer yr alwad ffôn. Dyna ydy'r problemau sy'n gwynebu ni, dwi'n meddwl. Ti wedi clywed am internet? Do, chydig bach ar teledu. Sa'ch ti licio cael un? Swn. Yn ofnadwy. Ydych cael mwy o gwybodaeth a mae'n cymryd mwy amser a mae'n rhoi mwy o luniau i chi. Dda llyfr a bysyn o bapur, dio. Mae'r ysgrifennydd gwladol am weld y chwyldro technolegol yn ymestyn i'r stafell ddosbarth, a mae disgwyl cyhoeddiad cyn diwedd yr wythnos.